siis selline, et kui me tahame, et aasta lõpuks Eesti riigi rahad otsa ei lõpeks, siis peab selle järjelikult poole aasta jooksul teostama umbes 8 miljardilise kärpe Eesti valitsus täiendavalt oma eelarvest. Headel aegadel oleme me võtnud endale kohustusi, mida me tegelikult kanda ei suuda. Ja selle tõttu tuleb, et meie siis kulud meie võimalustega vastavusse viia. Kui nii see on, kus me oleme ja nüüd pole enam kuskile taanduda, nüüd on tõesti valitsused ja valitsuskoalitsiooni sein vastu selga. 21. maiks peavad need parandusettepanekud olema parlamendis, muidu parlament neid enne 1. juulit, et nad jõustuksid vastu võtta ei suuda. Nii et see on see reaalne pilt. Ja samal ajal tuleb vaadata loomulikult seda, et ei kärpitaks kohtades, kus kärpida ei tohi. Ehk nendes kohtades, mis suurendaksid tööpuudust, mis paraldaksid majanduskasvu, halvendaksid majanduskeskkonda, sest need on need kõige olulisemad asjad, mis peavad meil selle majanduse siis kokkuvõttes kriisist ikkagi välja viima. Meie kellegiga kakelda ei taha, meie kindlasti eelistus oleks praeguse valitsuspõhja säilimine, iga muutus tekitab ebakindlust, kui aga see madil käib tõesti nii suureks, siis on juba ka tõesti peaministri kohtus vaadata, kuidas ta valitsuse töövõime tagab. Aga miks meil ei ole tehtud kriisikomisjoni? Erapooletu kriisikomisjoni, kus ei osale võib-olla valitsuse liikmed? Selline tegelikult, kui sa nimetad kriisikomisjoniks asja, siis tihti peale need on kriisiga rohkem kaasa, sest selle peale kokkutakse maailmas üsna ära. Kuid sisuliselt selline komisjon või töörühm, et eelmist eelarve kärpetaja tegelikult töötas oma ettepanekust ka tegi. See oli see sama professor Raasukese ja Eesti Panga juhtide poolt juhitud töögrupp, mille tegelikult ei saa salata, me olime selle ühes halgatajaks, et selline töögrupp sõltumatu, mitte poliitiline töögrupp moodustataks. Me tulistame peaaegu sõna-sõnas langesid kõik selle töögruppi ettepaneku meie ettepanekutega kokku. Ilma, et me ei pidanud konsulteerima, aga meil oli väga lähedane arusaamine sellest, mida tuleks teha. Oleme ise olnud ka valitsuses keskendunud selle valitsuse kooshoidmisele ja sellele tööle. Ma pean tunnistama, et nüüd on see leebus selles suhtes lõppenud, et mitte, et me hakkaksime nüüd vastupidi töötama, kui enam lollus ei selle lasta teha ja nüüd tuleb otsustama hakata. See plaanitab maksutõus, see töötusindustus ja see võib enda maksust ja muust välja arvatud metsamüük, kas see ei suurenda ka inflatsioonitempakene ja eurokiirema tuleb ka? Mis võiks inflatsiooni teoreetiselt suurendada, on käibemaksu tõstmine. Praeguses olukorras ta vaevalt seda teeb. Majanduskriisi olukorras maailma kogemus on see, kui majandus langeb ikkagi 10% ja ma kaadan väga. Meie statistikaameti prognoos esimese kvartali kohta näitab veel suuremat langust. Ja sellises olukorras loomulikult võib isegi käibemaksu tõsta 1 või 2%, ilma et see hindadel erilist mõju avataks, kuna konkurents turul on niivõrd tugev, et keegi lihtsalt ei pane kõrgemaid hindu, mis tähendab seda, et kaubanduse lihtsalt kasu või marginaalis jäävad väiksemad. Me oleme hoidnud siin mitte sellist ideoloogilist suunda, vaid väga praktilist suunda. Inimeste ostmine on märkimisväärselt kukkunud. See tähendab, et käibemaksu laekumine samuti on märkimisväärselt langenud. Sellises olukorras üldiselt, ma ei tea, kas seda teooriat saab proovida mitte, tavaliselt see, näiteks eriti juba kui rääkida 1%-lisest tõusust, ei too kaasa hindade tõusu. Kui sa oled kasvuperioodis, siis see põrutab inflatsioonile kohe otsa. Kui sa oled languses, siis lihtsalt kaotavad oma kasumi marginaale kaupmehed. Sest lihtsalt nad peavad hoidma ostjaid. Neil ei ole muid võimalusi. Nii, Riimi ketti aastane kasum oli 1,3 miljardit. Mis te tahate öelda, siis see ei ole hinnatõus või? See on kõik rahva arvelt tulnud see raha. Aga seda ma soovitsangi käibemaksu tõstmisega praegu ära võtta. See ei päästa. See võib mitte päästa, aga see seda kasumit oluliselt vähendab. Rääkis hetkel, et loomulikult Eesti oma palga tekkimine väga hea.
Ma just kohtusin ühe rühma ärimeestega ja ettevõtjatega, sellega tegelikult tegeletakse aktiivselt ja kui nad sellega valmis jõuavad, siis tuleks ka tõesti vaadata, kas riigi poolt on võimalik midagi teha, et seda ettevõtmist. Aga kui Tallinna linnaga on natuke nii teine, sest et Tallinna linnas asjade kolmärendus, see on loomulikult uskumatu, mis seal toimub. Seal on nagu täiesti oma ette elu, millel ei ole olemasoleva tegelikkusega Eesti Vabariigis mingit pistmist, aga selleks, et Tallinna linnakallale jõuda, peab järgnevad valimised võitma. Ehk Tallinna valimised mõttes oleks lihtsalt hea lasta Savisaar seda jama süüa, aga vastutades minu tallinlasena minu vastutustunne kodulinna ees on natukene suurem, et nagu niimoodi käituda, aga nagu see jama, mis on kokku keratud, on ikka mastaatne. Tallinna valimistulemus kõlgub kinni 1-2%. Väga väiksetest protsentidest. Ja kui need väiksed protsentid kukuvad ära, siis on olukord teine või läheb valima üldse koha, mida on halb ilm. Kuigi see on siin ka väga kahelda punktist kasulikum on, sest et üks on kasulik ühele koalitsiooni erakonnale, teine on kasulik teisele koalitsiooni erakonnale rohkem. Et ma ajatan küll rahulikult, et Savisaare võitmise võimalus on tegelikult olemas. Sõltumata sellest, et Keskerakond kasutab nende kohalikel valimistel ressursse, mis on kaks korda suuremad kui kõikide teiste ülejäänud erakondade rahad kokku.